heading onto the property to explore this abandoned house. To judge who won the race as the camera holds. And that's when he sees this holy به یک ویدیو دیگه دیجی پرام گیمر خوش آمدین. این دفعه براتون مهمون آوردم و دیپیجی های عزیز خوش آمدین به یک ویدیو دیگه از ما. معرفی میکنم لیلی شی. هلو گایز. خب قراره چه ویدیویی بگیریم؟ چالش چیزهای عجیب غریب. بریم شروع کنیم. حوصله حرف زدن زیاد ندارم. خدافظ چیه؟ میخوایم شروع کنیم. خب بریم برای اولین ویدیو. در شهر کالچی قزاقستان پدیده همه‌گیر وجود داره. مردم بدون هیچ دلیلی ناگهان به خواب میروند و دچار فراموشی، ضعف و توهم میشوند. تئوری وجود دارد که مردم در معرض تابش رادیواکتیو هستند، اما در خون هیچ کس اثری از تشعشع دیده نشده. در روستای تاوس مکزیک از 1900 میبینید چقدر عجیبه؟ مثلا توی مدت میگه سلام آقا اصغری بیهوش میشد دیگه، هیچی یادت نمیاد. ببین میتونه از خود رادیواکتیو هم میگن نی. خیلی عجیبه. شاید گرانش زمین. خب نه میدونی یه تئوری هست که میگه خود اکسیژن یه نوع سمه که انسان رو به مرور نابود میکنه. ممکنه این سم رو بدن بعضیا زودتر نفس نکشی. غیر ممکنه. مورد عجیبه بعد 190 اهالی از شنیدن مکرر صدای زمزمه مانندی شکایت میکرد. آقا من اینو شنیدم، من اینو تو اینترنت دیدم که یه زمزمه‌ای به گوش میخوره که آنها را به شدت عصبی میکرد. دانشمندان نتوانستند منبع این صدا را پیدا کنند و باور دارند که شاید اهالی این روستا قدرت شنوایی بالایی دارند. قوری شیطان در مینسوتا بعد از دو تکه شدن رودخانه برول قرار دارد. یکی از تکه‌ها به رود پایینی میریزد، اما هیچکس نمیداند تکه دیگر به کجا میرود. دانشمندان از رنگ و توپ پینگ پونگ برای دنبال کردن مسیر آب استفاده کردند، اما هر دو بدون هیچ ردی ناپدید و حتی در آبهای زیرزمینی نیز یافت نشدند. در دره حسد چقدر عجیبه. آب مثل ریختن توی دنیای دیگه اساسا نیست. این که در زیر زمینم قطعا اگه بود میتونستم با چاق کندن پیدا کنم. میگن اصلا دنبالش کردن. نیست که نیست. یعنی ممکنه مثلا به جهان موازی راه داشته باشه. نمیدونم. بعد یه آدم بندازن توش تا بفهمن. این در نروژ به مدت 4 دهه هر شب نورهای درخشانی پدیدار می شود که میرسند و تغییر شکل میدهند. آقا من مطمئنم این قطعا کار فضایی است. این نوری که این داره میرینه، داره حرف میزنه، این قطعا کار فضایی. سفینه‌های فضایی همچین نوری معمولا میدن. این قطعا شاید اونا مثل ما دور دارن. شب دور میزنن تو ستاره حال میکنن. ناپدید می شود. در روستایی در ایتالیا درخت گیلاسی وجود دارد که مستقیما روی یک درخت توت قرار دارد. ببین یه درخت روی درخت دیگه. توی یه درخت دیگه. آخه اگه هم حساب کنی پیوندم همچین چیزی رو خلق نمی‌کنه. شاید داشتن زاد و بلد میکنن. خودتون بازاشی میفهمید. خب بچه ها ویدیو بعدی فکر کنم الان دیگه جنایی و ترسناک شد. الان باید بزنیم چالش جنایی. Are strange and creepy your favorite types of video? Then you're in luck. These are the top 15 scary videos of strange things and Does this video serve as proof of that? Published in August of 2018, this mysterious footage was captured in Nigeria. The video appears to show a semi-transparent figure in a white cape floating past in the streets outside. It appears and then وارد ساختمونه. تو حیات این ساختمونه نگاه کن. حیاتشو disappears, appearing again and vanishing a moment later. Then the figure is gone.
این ویدیو قطعا فیکه، من مطمئنم. اینجوری که این فیلم میگیره دوری میلرزه، این چرا یه دفعه همون صحنه رو گرفت اون بیناموس هم توش؟ قطعا فیکه. Someone in the video can be heard telling his friend that he saw something. آقا راست میگه، اون داشته میتوید که مشکی باشون. شاید رفته تازه رفته خرید کرده، میخواسته توی بلش دید. اما این هنده، من مطمئنم. از اون مدل ماشینایی که دیدم این ماساچوس است، چوس ماساس. But what that something was remains a mystery, unless you're a believer. Number 14, Polish River Merman. This video comes from Poland. یه مش آدم محترم که معلوم نیست چه گویی میخورن. شب راهبان. این لباس برای دانشگاه علوم پزشکی ماورای طبیعت. دست درد نکنه. And where the rivers just might be populated by a mysterious merman. Published in September of 2015, this creepy footage shows a mysterious creature being removed from a Polish river. The video shows several officials in hazmat. چرا دارن جنازه میمالن؟ پری دریاییه؟ دوم داره. دومش به پری دریایی میخوره. من موضوع دیگه نمیشه اینجوری دوم داشته. چه میدونم Suits lifting a creature that appears quite long with a large tail fin. It's big enough to require 4 people to carry. چی؟ پری دریایی محال تو خشکی باشه. مگر اینکه لب ساحلی جایی که آب باشه باید باشه. اینم هست، حالا میبینیم. Together they carry it to the waiting paramedics who help place the creature on a stretcher. The hazmat people then return حالا که مالیدنش تحویل بدن. بچه دریا. to the water. دریا دیگه. آره. یه آبی پیدا شد. And helping push the راست گفتی دریا بود. اصلا محاله پری دریا بدون آب زنده نمیشه. stretcher away out of view. One of the hazmat guys walks in another direction. Many in the comments of this video think the creature looks like a merman. Is this footage the real deal? Or is it just wishful thinking? Number 13, on a wire. This high wire act should take it. خدا وکیلی اینو میبینی یاد چی میفته این دوتا؟ خواهش میکنم نه منحرف نباشید. هشتگ منحرف نباشید. برای گوش کنید به جهنم. آقا اون چیه اون بالا؟ Down a notch, published by the Telegraph in August of 2011, this acrobat was testing his own metal. آقا مثل همون زن و مرده دیگه که برج بود ان بازی در میان خودشون. آره داشتن تنبازی میکردن. آره. And the scary incident occurred, attempting a stunt in چی؟ پاشی لیز بخوره بیفته. من دلم خنک اینه که تو میگه الان این میفته. involving a tightrope stretched between 2 hot air balloons. The acrobat starts out strong, taking several careful steps across the wire. شبیه چینیه قرن 19. When he is more than halfway across, he takes the fateful step that sends him falling and causes shrieks of fear from the crowd below. تا از افتادن سقف سیاه خاک تو سره. The acrobat falls but manages to hook his leg around the rope and hang on with both arms. He then hangs down with کمتر از 13 سال این ویدیو رو نبینن، توصیه نمیشه. both arms, then one arm, before pulling his body up and over the rope. The hot air balloons then descend simultaneously, carrying him safely to the ground. Was this a failed experiment? Or this acrobat's life work? Number 12, lurking in the forest. These carefree kids are splashing around in the water.
اینا چی دارن فرار میکنن تو؟ اصلا چرا اینجوری چرا میکنن؟ عنکبوت دستش اینجوری میشه. من میگم شاید هیولای ماورالطبیعی کروکودیلی چرا باید از عنکبوت فرار؟ عزیزم از عنکبوت فرار نمیکنم، میگم این دستش اینجوری میشه شبیه عنکبوت میشه. ولش کن آقا. سوسماست. تا 1 2 3 آهنگ سوسماس پخش میشه. 1 2 3. Susmaz gönlümün yarası. Waters in the middle of the Brazilian jungle, and something is watching them. The kids are seen racing from one end of the muddy water to the other at the foot of the water's edge. جان اونایی که میخوان اسکرین شات بگیرن یه دل سیر نگاه کنن بخوابن. To judge who won the race as the camera holds رو بالش چاپ کنی. on him, a strange figure peeks out from the darkness of the jungle behind him. سینگلا خیلی خوبه. اوکیه. یارو رید تو شلوارش نه؟ It doesn't آسیا بود من میگم ببین. look like an animal, but it doesn't look like a human either. As the cameraman calls attention to the creature, the boys are all peering into the jungle, likely thinking that their friend is making things up, but then this races past. What? یارو رید برید تو آب. شاش پشماش رید. What is this mysterious figure? The cameraman doesn't stick around to find out, but who knows if his friends were able to scramble out of the water in time. Number 11, creature in abandoned house. بچه اینم بگم که پارت به پارت ها اگه لایک و فالو و سابسکرایب تا همه اینا رو بکنه علامت زنگوله بیشرف هم بزنی پارت 2 هم میشه. هرچی لایک ها بیشتر باشه زودتر ویدیو گذاشته میشه و چالش های خفن تر دنس ولش کن. 4-11. Would you enter an abandoned home in which you heard به به فروشگاه اهل دل خونه است. this? Published by XPLR in June of 2020, Chris and his team were heading onto the property to explore this abandoned house when they were forewarned that it was occupied by an apparent. این مرده من میشناسمش یه یوتیوبره که بهش میگن که آره یه همچین خونه نفرین شده است و توش مثل همون مرده که فیلم برداره میخوره دیدی ویدیوشو؟ آره از پنجره. اینم من قبلا دربارش شنیده بودم، یه سری چیزا هم دیده بودم که میگن آره این خونه یه صدای عجیب میاد و توش آدم مرده که روحش اونجاست اینا. یا خدا اینم رفت میره تو اون خونه متروکی که اصلا بگه ببین من نمیترسم که ولی فکر کنم 10 ساعت یا 24 ساعت اونجا بمونه بعدم سریع بیاد بیرون، ولی متاسفانه یه سری مشکل هم وسط رخ میده. بلشکم ببینیم. Demon. The roar sounds like it's coming from the fiery depths below. Is this truly a demon noise caught on film? Noting that it was the scariest thing he's caught on film, Chris thinks it was a ghost. Whatever it was, it certainly sent them packing. Number 10, long-necked. تموم شدم یه صدا اومد اونا ریدن دیگه نرفتن بقیه‌اشو نرفتن. یه سری جاها یه کسی هم رد میشه، حالا اینجور نشون نداد. حالا سر کن شماره 10. Ghost. Don't you hate it when you're completely in the wrong about a noise complaint? Published in December of 2021, the scary video comes from Japan and it is true nightmare fuel. The creepy footage shows a man apparently making a noise complaint to his neighbor. すいません、うるさいんですけど、ちょっと音がめっちゃどんどんうるさいんですよね。いつもなんかどんどん音が。آقا
پشت در منتظرن کس خاصی بیاد اینطوریه. یا یکی دنبالش کرده داره در میزنه که وا کنم بره داخل. نه بابا این با خون سردی. آره خون سردی بود. The neighbor only opens his door a small crack and claims that he isn't doing anything noisy. The neighbor asks the man to open the door, but he refuses and ends up closing it instead. Although the neighbor tries the handle, it's been locked up tight. The man returns home and immediately starts hearing the noises again. He stomps on the floor in anger about the relentless knocking. What the? But that only causes it to pick up in frequency. آقا این بیده سعی کن نخند. انا ناموسن این چه بود؟ But that only causes it to pick up in frequency. After a moment, however, the noises start coming not just from the floor below, but from all angles around the room. با این کاری که اینا میکنن خود روحه فرار میکنن. روحه میگه گو خوردم بلم کنین تو رو قرآن. مزاحمه. اگه از ایناست که میپره یکی این بیاد تو زنفو با اینجا قشنگ. And that's when he sees this holy terror. الان این چی بود؟ دهنش چرا مثل خور علی صفازه بکن یه جا بره. Ghoul with a pale face and long neck sticks out sideways from a doorway near the ceiling. Causing the man to gasp and pull the camera away for a second. When he returns it, the long-necked ghost is gone. This guy owes someone an apology. Looks like the neighbor was innocent after all. Number 9. اگه واقعا یه موجود غیر طبیعی باشه قطعا باید یه نگاه بهت بندازه اون همینجوری بود. چه حالا ببین. Mysterious teleporting bicyclist. Some things you just have to see to believe. Published by Michael Dunn in March of 2013. This mind-bending قطعا خوناشامه. یه ذره سیسش به این خوناشامه. این رفیق ما عاشق خوناشامه. video shows some folks hanging out in a park in Russia. Note that no one is on the streets around them. While the man in the hat chats with a man holding an accordion, a third mysterious man on a bike appears out of nowhere. Seeming to appear from behind the man in the hat. Only there's no way this man was blocking him entirely from view the whole time, because the bicyclist is in too close proximity to have been completely blocked. None of the group seem to notice him or anything peculiar going on around him. They just continue to go about their business, while the bicyclist rides calmly away, disappearing around a bend into the park. Is this an optical illusion, or did we just witness one of the strangest teleportations of all time? Either way, I think this video raises more questions than answers. Number 8, near life ending slip. فیک باشه من که نمیدونم. حالا این آخریشه بچه ها. بعد این اگه لایک و کامنت نداره میام خار یعنی پارت 2 رو نمیسازیم. خواهرتون دیگه نمیدیم. خبلش When a mother and son were hiking Mount Whitney, one half of the pair almost didn't make it back. Published by Izolda Ulrich in June of 2015. This terrifying video reminds us that life is precious and can be lost in one wrong step. As the pair descend the trail to Whitney Summit, they run into من فکر کنم کو ریزش میکنه یا تو کوی موجود حیولایی شاید اگه صدایی نمیدونم شاید to some icy patches that they tread carefully across. The ledge next to them drops dramatically off a rocky mountain. One particular patch of ice is much too near the edge for comfort. It sends the woman's son sliding unsteadily down the trail and away from the rock.
Luckily, he recorrects and returns to firmer ground before it's too late. His mother now must follow in his wake, which must be truly terrifying. Would you dare to traverse this narrow trail? I'd be staying far away from that mountain, or at least wait until it thaws. Number 7. یه چیزی هست پاشونو لیز داد یا صدا سکن دوباره ببینیم. They tread carefully across. The ledge next to them drops dramatically off a rocky mountain. One particular patch of ice is much too near the edge for comfort. It sends the woman's son sliding unsteadily down the trail and away from the rock. Luckily, he recorrects and returns to firmer ground before it's too late. His mother now must follow in his wake, which must be truly terrifying. Would you dare to traverse this narrow trail? I'd be staying far away from that mountain. Must follow in his wake, which must be truly terrifying. Would you dare to traverse this narrow trail? I'd be staying. چی شد؟ Must follow in his wake, which must be truly terrifying. Would you dare to traverse this narrow trail? I'd be staying far away from that mountain, or at least wait until it thaws. Number 7. نه حالا بچه اگه تو کامنت ها فهمیدین که این چی بود برام حتما بنویسیم تا یه ویدیو دیگه. خدافظ با اسم تو خود بگو دیگه. لیلی شی. حتما ما رو لایک کنید، سابسکرایب کنید، اون زنگوله لعنتی هم بزنین تا اگه ویدیو گذاشتیم براتون بیاد. فعلا بای.